Añára Bormar hóbor hotá na mamu bái. Añáre hoddúr bal hoité ki abe cók. Añára Bormar hóbor hotá na kemor gan hotá kemor ki ho. Kemor hóbor óile 1 lombor 9ta baze uçón. 2 lombor tuor tuor maron. 3 lombor kuli gorí bát hon. 4 lombor beçi aile hoijja goron. 5 lombor mane raite raite mobail zon, 6 lombor mane fura só maron. Híyan ke hoóde Bormar hóbor hoiyé de, kemor hóbor hoiyé de. Kemor hóbor, híyan. Kemor hóbor. Te Borma kengori zaiyum ar zone hoóde, Borma kengori zaiyum en hoiyar. Hoóde Alikan loira, Arusule. Arusule baijje. Mane Alikan loi Arusule baijje. Hén mazi loire Alikan loi baijje. Bura buri lage duri loi baijje. Moloi sáb mosór loi baijje. Toblig ola zade to dabor loi baijje. Ar hozon fura só loi baijje. Beçi aile beçar loi baijje. Bura buri aki loi baijje. Edugún bazattú suri hon Bormar zat di tare hoi. Ite hoóde mamu iyan thík hoi, thík hoi, hoi. Hotá. To? Edugún baza insan. Há? Bormat asé de kengori ta. Arkan sari Bangala lang udur tarar buddí loi. Arkan nera dile ar dóribo niki, sorkari muhalok hotá niki? Arkan sari Bangala lang udur tarar buddí loi. Bangladesh loi ayaci zaga mon zaibo de uri hono gor Rohingyar maiyafuwa morot basi no tákibo, sori no goli. Ekzonor deha ekzon, ekzonor deha ekzon, beggún zar goli, ya amode ki goli, basi zaga lagili. Mane? Kual fadili. Mane kual fadili. Ar zogiyar maze, doriyar maze tuáñr iye Nuakhali fuan oiye, rifujir kemor maze lillaiye, kosto de bisaiye, furona lahorar maze bolla dise oiye. Candil loi zargoi, engul loi zargoi, engul loi zargoi. No funan niki? Funir.